Oan doben boot seluk mak hadomi. Média, bondia ba ita-boot sira hotu. Serimónia despedida ba estudante bolseiru por méritu no mós dosente husi universidade privada ne'ebé atu estuda iha Brazíl, ita haruka. Hamutuk fali ho ha'u no Bai Magno. Ne'ebé maka dahuluk ita tama ba reza, ne'e duni konvida ita-boot sira hotu hola pozisaun. Sekretariadu Tékniku de Fundu de Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sei hala'o despedida ba estudante bolseiru hamutuk 30 ne'ebé mak sei ba eskola iha Brazíl. Di'ak maluk sira, ita atu hatene tuir informasaun klaru kona-ba serimónia despedida ne'e, mai ita akompaña hamutuk ami-nia live stream. Mai ita reza. Hodi Padre, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu. Na'i Santísima Trindade, ami agradese ba grasa ne'ebé ita-boot haraik mai ami. Ohin ami bele realiza serimónia despedida ba bolseirus sira ne'ebé sei hala'o estudu iha nasaun Brazíl. Tanba ne'e ami husu ita-boot nia tulun atu haraik respeitu matenek ba sira. Nune'e sira bele susesu iha sira-nia estudu atu fila fali mai hodi kontribui dezenvolve Timor-Leste. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maria Sarani sira-nia tulun, Sagrado Coração de Jesus, hodi Padre, Masker, masker iha. Masker. Konvida ita hotu ba pozisaun tuur. Ita tama ba ajenda primeiru, Lia Menon husi Exelénsia Diretór Ezekutivu Sekretariadu Tékniku Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, tempu fatin hato'o. Play, play. Papa Francis nia diretór, ne'ebé dehan, com licença, obrigado no deskulpa. Mak ha'u respeitu Sua Exelénsia Ministru Dili, ha'u respeita Sua Exelénsia Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, ha'u respeita reprezentante reitores universidade privada, ha'u respeita mós asesores, diretór nasionais, no dekanu ka vise-reitór sira ne'ebé ohin hola parte iha fatin ida-ne'e. No mós inan-aman, bolseirus, no funsionáriu FDCH mak ha'u hadomi no respeitu. Matenek-na'in ida naran David C. M. Carter nia dehan hanesan ne'e: Tu desejas, tu conquistas. Ó mak hakarak, ó mak tenke hala'o no hakotu. Primeiru, ha'u-nia agradese ba Sua Exelénsia Ministru no Sua Exelénsia Embaixadór, asesores no ita-boot sira hotu ne'ebé partisipa iha serimónia ida-ne'e. Segundu, permite atan ha'u hato'o ha'u-nia liafuan badak, liuliu ba ha'u-nia alin bolseiru sira ne'ebé atu bá iha Brazil. Eskritór ne'ebé ohin ha'u temi nia naran, nia dehan hanesan ne'e: Comece hoje a fazer a escolha mais importante da sua vida, porque o seu amanhã é determinado por aquilo com que está em ressonância hoje. E cada dia novo atrai oportunidades que se coadunam com a sua ressonância. Continuar a afinar e a aperfeiçoar a sua ressonância é fundamental para conseguir o tipo de mudança positiva que lhe permite marcar uma diferença real e deixar uma herança, marcar a diferença que possa mesmo ser de utilidade. Ha'u ba liafuan matenek na'in ida-ne'e, ha'u iha liafuan tolu ba ha'u-nia alin sira. Liafuan tolu, númeru tolu ne'e todan, sagradu, tanba tolu, Aman, Oan no Espíritu Santu. Aman, Inan no Oan. Tanba ne'e, ha'u iha liafuan tolu ba ha'u-nia alin estudante sira. Primeiru, reprezenta. Segundu, espesiál. Terseiru, futuru. Reprezenta. Ita-boot sira reprezenta Estadu Timor, maske nu'udar estudante, balu isin lotuk hela, maibé ita-boot sira reprezenta Estadu Timor iha Brazil. Ita-boot sira ba buat hotu-hotu, tantu Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, membru governu, membru Parlamentu Nasionál, no povu Timor-Leste. Ita-boot sira reprezenta ami hotu ba iha Brazil. Tan ne'e, ha'u dehan ba ita-boot sira, loron ba loron, sempre buka oportunidade hodi hala'o buat ne'ebé di'ak ba Estadu Timor-Leste, liuhusi badinas estuda, dixiplina aas, no responsabilidade másimu, hodi hakotu lalais imi-nia estudu tuir tempu kontratu FDCH nian. Ida-ne'e mak ha'u dehan, ó mak hakarak, ó mak sei hakotu. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Ita-boot sira, Estadu Timor selu ita-boot sira ba iha Brazil atu estuda de'it. Estuda de'it, laiha buat seluk. Ita-boot sira bá para atu estuda de'it. Tanba sá mak labele hotu tuir kontratu FDCH nian? Tanba ne'e, ita-boot ema espesiál ba Estadu ida-ne'e. Espesiál. Nu'udar konsellu, ita-boot sira ema espesiál ba Estadu ida-ne'e. Entre rihun ba rihun, juventude Timor, só imi-na'in 29 mak bá iha Brazil iha tinan ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita-boot sira sai espesiál. Nune'e mós, tanba ita-boot sira espesiál, ha'u prepara diskursu ida-ne'e mós espesiál uitoan, maske badak. Ha'u atu dehan, baibain kuandu ema estranjeiru tama iha Timor, ita dehan ne'e ema estranjeiru, ne'e malae. Agora ba oin, ita-boot sira bá iha Brazil, ita-boot sira sai ema estranjeiru iha Brazil. Ita-boot sira sai malae, iha Angola. Mas, langsung malae. Katak saida? Hanesan ohin ha'u dehan, imi espesiál, ema espesiál. Entaun, hatudu imi espesiál ba ami, wainhira ami. La'ós fulan ne'e, ami osan seidauk tama. Ne'e la'ós ema espesiál. Ema espesiál, haruka mensajen mai, telefone mai, dehan ami-nia valór kapás loos. Ami agora, ezame hotu ona, ami-nia valór hanesan ne'e. Ami-nia direitu oinsá, diretór ezekutivu. Ne'e ha'u fala, ha'u fala, ha'u fala, ha'u fala, tanba ema dehan hanesan ne'e, ema dehan hanesan ne'e, dehan hanesan ne'e. O direito é o filho do dever. Ó-nia devér uluk, depois ó husu ó-nia direitu. Mas Timor, maioria hanesan ne'e. La hatene devér, mas direitu, sabe, devér, obriga ema ne'e. Ema espesiál, labele hanoin ida-ne'e. Ema espesiál, labele hanoin ida-ne'e. Ema espesiál, Israel dehan tanah terpilih. Povu pilihan Maromak nian. Ita-boot sira pilihan Estadu Timor, tanba ne'e, dan iha tempu nu'udar diretór ezekutivu FDCH, ita-boot sira maka primeiru ba iha Brazíl. Tanba ne'e, ha'u sei prepara lai, ita-boot sira tenke la'o tuir ne'e. Nu'udar ema espesiál, komportamentu atu espesiál ba ami, dan ami sei prepara kuandu ita-boot sira la'o tuir ida-ne'e, lalika mai prolonga tan. Sampai husi ida-ne'e. Tanba iha dia razaun. Se ita-boot sira atu estuda de'it, tanba sá mak la'o tuir de'it. Katak ita-boot sira ba Brazíl de'it. Klaru, ha'u mós pernah iha Rio, ita ha'u hetan bolsa estudu husi Erasmus Mundus, 22 bulan, 40, 22 bulan, ha'u raan no la to'o partidu, tanba sá mak la'o. Ha'u bilang ita bele hotu, portugés la hatene, ha'u bele hotu, iha Universidade Lisboa, ida bele aprende portugés, tanba sá mak la'o. La iha, iha buat la'o hotu, iha tempu kontratu. Agora, ita-boot sira nu'udar futuru. Futuru. Tanba ita-boot sira ema reprezenta Estadu Timor, espesiál ba Estadu Timor, ita-boot sira sai esperansa ba povu ida-ne'e, rai ida-ne'e. Ami hotu iha esperansa katak tinan 4, tinan 5 mai, ita-boot sira-ne'e mak sai naroman ba Timor-Leste. Sai masin no naroman ba povu Timor-Leste. Nia la dehan sai naroman no masin, maibé nia dehan sai masin no naroman. Ne'e katak saida? Ita-boot halo an hanesan, karik ó hasoru ema kiak, halo an hanesan ema kiak. Ida-ne'e mak dehan sai masin. Kuandu sai masin ona, klaru, ó bidar loos. Naroman ba ona ba ema seluk. Tanba ne'e, atu hakotu ha'u-nia diskursu ida-ne'e, ha'u atu dehan ba ita-boot sira. Hanesan ohin, ita-boot sira sai reprezenta espesiál, entaun sai esperansa no sai futuru ba ida-ne'e. Tanba ne'e, ema nia aman David C. Carter dehan ser de utilidade. Sai ema ne'ebé iha benefísiu, iha valór ba ema hotu, sai útil ba ema hotu. Labele ema fila mai bilang, bilang buka servisu la tula. Ema iha valór ba ema hotu. Tanba ne'e, ha'u dehan ba ita-boot sira. Ha'u dehan ba ita-boot sira. Ha'u husu ba imi, ha'u agora deskobre buat ne'ebé di'ak tomak iha imi-nia an, koloka no utiliza iha imi-nia estudu no esforsu tomak. Imi sei hasoru dezafiu no fallansu barak, maibé firme nafatin hodi hasoru no hatene brani hodi hakat ba oin atu hetan buat ne'ebé ita hotu hakarak. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Tuir breves palavras husi reprezentante bolseirus timoroan iha Brazil, sei hato'o husi Júlia Maria Orleans da Silva, tempu fatin hato'o. Sua Exelénsia, Ministru Planeamentu i Investimentu Estratéjiku, Señór Doutór Sebastião Costa. Exelentísimu Diretór Ezekutivu do Fundu de Dezenvolvimentu do Kapitál Umanu, Señór Doutór Ohin mak ha'u atu troka. Caros formadores nacionais e internacionais de língua portuguesa aos bolseiros e docentes, magníficos reitores das universidades e instituições particulares de Timor-Leste, senhores pais ou representantes das famílias dos bolseiros, estimados amigos bolseiros, senhores representantes dos ministérios ou órgãos relevantes aqui presentes, bom dia a todos. É com gratidão a Deus Todo-Poderoso que represento todos os bolseiros de FDCH do ano de 2023 a expressar nossos sentimentos neste lindo momento. Senhores responsáveis do Fundo de Desenvolvimento do Capital Humano, do Ministro do Planeamento e Investimento Estratégico e do Ministro do Ensino Superior, Ciência e Cultura. Ficamos muito felizes e agradecidos por saber que fomos selecionados como beneficiários da Bolsa de Estudo deste fundo. Somos graduados em diferentes áreas de conhecimentos, escolas, municípios, profissionais em diferentes áreas de atuação e docentes de diversas áreas, instituições privadas de Timor-Leste. Nós pretendemos ter uma carreira em diferentes áreas de conhecimento e níveis de estudo e cada um seguir uma carreira em níveis de estudo de cada um a nos formar nas universidades brasileiras e portuguesas. Após a nossa formatura, retornaremos para retribuir o desenvolvimento em diferentes setores, instituições e universidades particulares do nosso querido país. Graças ao FDCH, estamos num passo quase no início para este objetivo. Ao nos conceder a bolsa de estudo do FDCH, vocês aliviam o nosso fardo financeiro, o que nos permite focar mais num aspecto importantíssimo do estudo, o aprendizado. A generosidade dos formadores de diferentes nacionais, profissionais e dos dirigentes do FDCH nos inspirou a ajudar os outros e retribuir para a comunidade. Esperamos um dia poder ajudar os alunos ou mais pessoas. Kle'an breves palavras husi reprezentante inan-aman bolseirus timoroan ba Brazil, sei hato'o husi Señór Jacinto Maria Augusto. Tempu fatin hato'o. Obrigadu, oportunidade ba atu imi ha'u reprezenta bolseirus sira-nia inan-aman. Ya, antes ha'u hato'o ha'u-nia agradesimentu, maibé ha'u, em primeiro lugar, hato'o ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Ministru Planeamentu, hato'o ha'u-nia respeitu ba Embaixadora Brazil, i hato'o mós ha'u-nia respeitu ba Señór Diretór Ezekutivu Fundus, ya, ba komunidade sira hotu, ba inan-aman sira ne'ebé hola parte ne'e, ha'u respeitu ba oan sira, maun sira, alin sira, bolseirus ne'ebé iha ne'e, ha'u respeitu tebes, i bondia ba ita-boot sira hotu. Di'ak, iha ne'e ha'u reprezenta inan-aman atu hato'o agradesimentu ba Estadu Timor-Leste ne'ebé halo kooperasaun ho Estadu Brazil, ne'ebé durante ne'e apoiu no fó ba ami-nia oan sira atu prepara atu ba kontinua sira estudu iha Brazil, iha área ne'ebé la hanesan. Ami agradese tebes. I segundu, ami hato'o ami-nia agradesimentu ba profesoras, formadores sira ne'ebé durante fulan rua nia laran hola formasaun kona-ba língua no kultura brasileiru sira ne'ebé iha Timor. Depois, ami hato'o ami-nia agradesimentu ba Estadu Timor-Leste ne'ebé durante ne'e, liuhusi FDCH, ne'ebé fó ona oportunidade ba oan sira ne'ebé durante ne'e, atu nune'e sira bele aplika iha programa ida bolsa estudu ne'e, atu nune'e sira bele kompete iha nasaun sira Brazil i nasaun sira seluk. I ami hato'o nafatin ba FDCH atu nune'e bele kontinuasaun atividade sira-ne'e, programa ne'e, ba tinan-tinan atu nune'e ita-nia prepara ita-nia rekursus atu bele sai ba Brazil, maibé ita mós ba nasaun sira ne'ebé presiza atu bele prepara ita-nia rekursus ne'e. Ikus ha'u hakarak hato'o lia-menon ba ha'u-nia alin, ha'u-nia oan sira, bolseirus, katak ita-boot sira ne'e prepara ne'e, ita-boot sira agora daudaun ne'e, ita-boot sira kondisaun ida katak ita-boot sira atu bá halo estudu iha Brazil. Maibé ita-boot sira ne'e bá kondisaun ida. Bá kondisaun katak bolseiru, naran bolseiru. Maibé ha'u hakarak dehan ita-boot sira, dixiplina importante tebes. Atu ita-boot sira kontinua ita-boot sira estudu iha nasaun sira, nasaun sira hanesan Brazil. Área ne'ebé ita-boot sira iha bá, kontinua iha bá. Maibé ha'u hakarak dehan ita-boot sira presiza dixiplina importante tebes. Atu nune'e labele halo arrependimentu ba tinan sira ikus mai, ita-nia maluk balu, katak kompete nafatin, atu nune'e sira mós, nasaun sira mós bele presiza nafatin ita-boot sira, ou presiza ita-nia maluk sira atu bele kontinua nafatin iha nasaun sira-ne'e. Tanba saida ha'u hakarak hatete, ha'u sira. Agora daudaun, ha'u seidauk bele fó parabéns ba ita-boot sira. Tanba foin mak ha'u inísiu ba ha'u-nia maun no alin, konsellu sira ne'ebé futuramente, ou sira ne'ebé hanesan mestradu, ha'u bele fó bem-vindu i susesu. Maibé ba alin sira lisensiatura, agora foin mak ha'u inísiu. Entaun, ha'u seidauk, ba ha'u reprezenta, ha'u seidauk bele fó parabéns, ha'u seidauk bele fó susesu ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira foin mak ha'u inísiu, ita bele fó kontinuasaun. Bainhira iha tinan lima, tinan haat, ita-boot sira fila mai, ha'u ho reprezenta inan-aman, atu bele, foin atu fó parabéns ba ita-boot sira, bem-vindu i parabéns ba ita-boot sira, katak ita-boot sira susesu ona. Mas mak ne'e, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, ha'u reprezenta inan-aman, ha'u komite parte ne'e, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira. Iha tinan lima mai, tinan neen mai, tuir ita-boot sira-nia kontratu, ne'ebé liuhusi FSA, katak tinan lima, tinan neen, ita-boot sira fila mai, hamutuk ho ha'u, hamutuk ho inan-aman sira, atu bele fó parabéns, bem-vindu i parabéns i susesu ba ita-boot sira. Iha tinan lima mai. Ami, ha'u ho ami maluk, aman maluk sira, ita-boot sira. Tanba saida, nasaun ne'e presiza ita-boot sira. Ita haree daudaun, ukun daudaun ne'e. Suai, ita haree ba ita-nia aman sira agora daudaun, barak, agora. Ne'e presiza ita-boot sira ne'e. Presiza tebes ita-boot sira, ita-boot sira mak bele serví rai ne'e. Ita-boot sira mak bele hakutak rai ne'e, nasaun ne'e. La iha tan ema seluk atu bele mai ukun rai ne'e. Ita-boot sira. Ha'u esperansa katak ho ita-boot sira-nia estudu, ho ita-boot sira-nia prezensa ne'e, hatudu katak ami buka inan-aman sei kontente, i ami mós bele fó agradesimentu tebes ba iha FSA, ne'ebé fó ona ita-boot sira atu, ita-boot sira-nia alin ne'ebé hanesan. Maibé ha'u apresia tebes ita-boot sira. Maibé, jadi mak para ita-boot sira, ha'u kompromete, reprezenta inan-aman sira, hakarak hatete ba ita-boot sira de'it. Prepara an, dixiplina importante tebes. Iha ema-nia nasaun. Nasaun sira ne'ebé nasaun dezenvolvidu. Presiza ita-boot sira-nia dixiplina importante futuru ne'ebá. Ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira, ba ita-boot sira. Bainhira ita-boot sira kan ba, ita-boot sira iha nasaun Brazíl, nasaun ne'ebé ita haree mudansa tebes. Iha instituisaun akadémika ne'ebá mós, la'ós ita-boot sira mak konsellu, maibé iha nasaun barak mós ba kontinua sira-nia eskola estudu ne'ebá. Ne'ebé ita-boot sira reprezenta Timor, ba ne'ebá, hatudu ita-boot sira-nia dixiplina, ita-boot sira-nia matenek, demonstra ita-boot sira-nia matenek, i ne'ebá ba ne'e, nasaun, i ne'ebá mós bele hatete katak ita-boot sira mós bele, Timor ne'ebé, mas Timor mós bele. Jadi, maka ha'u-nia agradesimentu ba Estadu Timor, no Estadu Brazíl, ba oan doben sira, bolseirus, ha'u agradese tebes, ha'u apresia tebes, ho ita-boot sira-nia balasan ne'e, atu nune'e ita-boot sira bele kontinua ita-boot sira-nia estudu iha nasaun Brazíl nian. Muito obrigado. Tuir diskursu husi Sua Exelénsia Embaixadór Brazíl ba Timor-Leste, tempu fatin ha'u. Sua Exelénsia, Sua Exelénsia, o Ministro do Planeamento. E assim como o Brasil precisa graduar-se. E essa graduação se realiza principalmente com a formação de recursos humanos. Quando eu soube da notícia de que o Fundo do Desenvolvimento do Capital Humano passaria para o Ministério do Planejamento e Investimento Estratégico, eu achei muito apropriado a questão, porque é mais do que ensino superior. Investir em recursos humanos faz parte, sim, do planejamento estratégico de qualquer país. Os senhores e as senhoras têm uma responsabilidade, os senhores têm sobre os ombros uma responsabilidade muito grande. Timor-Leste é um país que é pobre, que tem poucos recursos, mas que consegue investir esses recursos na formação de jovens profissionais e acadêmicos. Então, ao chegar ao Brasil, os senhores serão muito bem acolhidos. Nós, brasileiros, consideramos os senhores um povo irmão. Nós temos um carinho especial por Timor-Leste. As nossas universidades estão preparadas para receber os estudantes estrangeiros. Mas, por outro lado, há também certas questões que eu recomendaria, daria aqui os meus conselhos aos jovens estudantes que pela primeira vez se dirigem ao exterior. Alguns eu sei que já estiveram no exterior, mas a grande maioria ainda não esteve. Alguns conselhos. Eu mesmo fui bolsista estrangeiro, bolsista brasileiro no estrangeiro. Eu, quando tinha 19, 20 anos, eu saí do Brasil para estudar na França, uma cidade no sul da França chamada Montpellier. E o meu primeiro desafio naquela época, há mais de 30 anos, foi justamente aprender a língua. Esse é o primeiro desafio, porque sem dominar a língua, os senhores perderão tempo. Todas aquelas aulas na universidade requerem o conhecimento da língua. Então, estudar a língua portuguesa, fazer uma imersão na língua portuguesa é fundamental para o sucesso da missão dos senhores e das senhoras. Então, um conselho que eu dou: estudem português, procurem abrir-se aos amigos, aos colegas brasileiros. Eu sei que o timorense é muito tímido na relação pessoal, mas é preciso superar essa timidez. É preciso conhecer brasileiros e com eles falar a língua portuguesa. Isso é fundamental. Para mim, é o primeiro desafio, é o objetivo imediato. Ao chegar ao Brasil, falem português. Um outro conselho que eu dou: estudem duro. É preciso estudar todo dia. O Brasil é um país que tem muitas tentações. E as universidades brasileiras congregam milhares de jovens com muita energia, e muita energia para a diversão, né, para a música, para a festa, para as conversas. Os brasileiros gostam muito desse lado mais divertido. E isso pode representar uma tentação, e os senhores e as senhoras podem, com isso, deixar de estudar, né? Então, é um conselho que eu dou. Procurem todos os dias, todos os dias, dedicar pelo menos 2 horas do seu tempo livre para estudar, né? Estudar as matérias do dia, ler o que os professores pediram para que fosse lido. E depois de 2 horas, sim, aí fazer o social, como nós dizemos, fazer a integração com os colegas, com a cultura brasileira. Eu estou certo de que os senhores e as senhoras vão gostar muito do Brasil. A embaixada tem realizado nos últimos anos um levantamento dos estudantes timorenses que foram ao Brasil para cursos de graduação e pós-graduação. Nós temos no nosso registro mais de 350 estudantes, sendo que cerca de 270 na área de graduação e quase 90 na área de pós-graduação. Então, são números, assim, são números pequenos se comparados aos estudantes que foram para Portugal, para a Austrália, Indonésia, principalmente. Mas é um número significativo. E a embaixada, juntamente com a Associação dos Ex-Alunos, tem procurado conversar com esses alunos, com os alunos que retornam, para conhecer a experiência desses ex-alunos, a experiência que tiveram no Brasil. E eu posso garantir para os senhores que a maioria dos estudantes timorenses que voltaram dos seus estudos no Brasil gostaram muito do Brasil e aprenderam muito. E essa é a contribuição que os senhores darão ao seu país, ao desenvolvimento do seu país. Não interessa qual a área de estudos os senhores escolheram. Serão, ao voltar a Timor-Leste, vocês serão instrumentos do desenvolvimento nacional. Isso é muito importante. Eu queria deixar o registro também, Sua Excelência, o senhor ministro, que o Brasil, nos últimos anos, tem procurado priorizar a área de pós-graduação. Eu acho que depois de 20 anos de independência, 21 anos de independência, Timor-Leste já subiu um degrau. Trabalhamos no começo com uma formação no nível de graduação, mas depois de 20 anos, hoje concentramos os nossos esforços na embaixada para a pós-graduação. E dentro da cooperação oficial, nós temos um programa que oferece bolsas brasileiras, bolsa da CAPES. A CAPES é a instituição homóloga do Fundo de Desenvolvimento do Capital Humano. Ela tem também algumas funções similares à Agência Nacional do Ensino Superior, de Avaliação do Ensino Superior. Então, junta essas duas funções, Fundo do Capital Humano, Agência Nacional. Isso é a CAPES. E a CAPES fornece bolsas de pós-graduação para estudantes estrangeiros. Nesse ano, por meio do programa GCUB, que é o Grupo Coordenador das Universidades Brasileiras, nós oferecemos mais de 1.200 bolsas a estudantes estrangeiros, e Timor-Leste, esse ano, foi contemplado com 24 bolsas. Foram processos seletivos diretos, os estudantes interessados se matricularam online no processo seletivo, apresentaram pequenos projetos de pesquisa acadêmica e, no final, 24 estudantes foram selecionados, 18 na pós-graduação, 18 no mestrado e seis de doutorado. Então, nós temos também programas parecidos com esse programa do Fundo Capital Humano para a formação de docentes das universidades privadas, a formação de alunos de graduação. Eu fiquei muito feliz com a notícia de que esse programa de hoje contemplou alunos de todos os distritos. Isso é muito importante, né, para que haja uma distribuição do conhecimento dos distritos também. Eu sei que é muito mais difícil para um estudante do distrito conseguir obter as bolsas, né, mas esse tipo de ação afirmativa, né, é uma ideia muito boa. Eu acho que renderá bons dividendos para o desenvolvimento nacional. Então, senhor ministro, senhor diretor do fundo, eu quero parabenizá-los por essa iniciativa. Quero parabenizar os professores que orientaram os estudantes nesse programa de pré-treinamento, pré-reforço da língua portuguesa. E, principalmente, quero parabenizar os estudantes que conseguiram as bolsas e que agora vão iniciar essa jornada inesquecível na vida de vocês, assim como foi para mim quando eu estive na França, de poder estudar no exterior e trazer para o seu país novos conhecimentos. Parabéns e sucesso na sua missão. Obrigado. Tuir diskursu husi Sua Exelénsia Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, no mós Prezidente Konsellu Administrasaun UFDCH, tempu ho fatin hato'o. Muito obrigado. Eu vou tentar falar em português, mesmo que o meu português não é assim tão correto. Vou tentar. Meu respeito aqui ao embaixador e à comitiva, diretor executivo, os meus filhos, a bem dizer, posso dizer assim, também aos docentes que irão participar nos estudos em Brasil. Em primeiro lugar, segundo, está a dizer, menciona ali, está a dizer, cerimónia de despedida dos estudantes bolseiros por mérito. Se é por mérito, queria dizer que vocês são os melhores de Timor. Os meus parabéns. Eu não vou falar para os docentes, porque já são mais, já são seniores aqui. Eu vou falar mais para os meus irmãos, os meus filhos. Se são melhores, representam o povo e a nação timor-leste em Brasil. Eu só tenho uma coisa, um pedido para vocês. Terão que estudar bem, estudar e estudar e estudar. Como disse o embaixador, também como disse aqui o diretor executivo do Fundo de Desenvolvimento Capital Humano, que também representante dos pais, a disciplina é muito importante. Se quiserem ter sucesso no futuro, desde o início tem que ter muita disciplina. Eu sempre tenho dito aos meus filhos, se vocês não tiverem disciplina, não vão ter sucesso no futuro. Portanto, aos meus filhos, olha, vão lá, aproveitar o máximo, porque Timor precisa muito do vosso contributo. Contributo onde? Onde vamos ter contributo? Contributo tem que ter sucesso nos estudos. É por isso, mais uma vez, eu peço aos bolseiros muitos desafios. No Brasil, como disse o embaixador, portanto, tentam adaptar-se à vida lá, tentam adaptar-se, porque a cultura do Brasil é muito diferente da nossa cultura. Lá eles gostam muito da, eu não fui ao Brasil, mas daquilo que eu tenho ouvido, se a gente for ver o campeonato mundial, eles gostam muito do ohin husi Timor ho matan-been, ne'ebé fulan mak kmanek liu, wainhira iha novidades katak imi na'in-hira ne'e muda ona xapeu metan iha Universidade Brazíl. Dala ruma ksolok ba imi nian, ksolok ba inan-aman, ksolok ba Timor tomak. Ita-nia serimónia despedida rohan ba ne'e, ne'e duni konvida ita-boot sira hotu hodi hein uitoan ba sira ne'ebé meza prepara ona, hafoin ita hakat ba meza. Ya, ita tuirmai sesaun foto hamutuk, ne'e duni konvida Exelénsia sira hotu, depois hakat ba oin, fó tempu ba bolseirus Brazíl sira atu foto hamutuk ho ita-nia Sua Exelénsia. Para pozisaun iha oin. Por favór, bolseiru sira hamriik iha kotuk, ita-nia Sua Exelénsia iha oin. Bele hola pozisaun iha oin. Konvida bolseiru sira bele hola fatin iha oin. Hola formatura hanesan fulan sorin. Jadi, entaun hola formatura hanesan fulan sorin. Klaran hakilar ba kotuk uitoan. Ya. Konvida Sua Exelénsia Ministru MDE, Embaixadór, Diretór Ezekutivu, hola pozisaun iha oin. Tempu tuirmai entrega ba média. Señora Konselleira Embaixadora Brasil, por favor. Hateke boi no hamnasa. Sua Exelénsia sira nafatin, ami konvida reprezentante inan-aman ho reitores kada universidade, bele hola fatin iha oin. Jadi, tuirmai sesaun foto hamutuk para reprezentante inan-aman, formadores, língua portugeza. Di'ak, maluk sira na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ikus ba serimónia despedida ne'ebé hala'o husi Sekretariadu Tékniku Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Di'ak, ha'u-nia bai-magnu, ha'u-nia belun señór, ha'u-nia belun Olívio Anjos, sei fila ba estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili. Sudah.